Hello, rimchaksoa sakantikon ia angni gital video-na. Dakemingna da·alo anga na·simangna aganatna sika. Dakemingna da·alde anga dakpile kusi ong·enga mo. Gisik ka·tong gimikchi anga kusi ong·a. Imna da·alde na·simangni namnikbatgipa YouTuber saksa chingni nokona rona re·baa, chingko grongna gita re·baaha. Demingna na·simangna anga biko mesokatna namnika. Demingna hai, na·simang niatna sikode bini on·tisa na·simangming golpoako na·simang nia. Ripengrang mo, indakemingna da·alde bilongen kusi ong·aha. Ia angni manitang Bosmi Sangma Mix TV aro biade channel ge·gni donga mo. Ia Barsami Sangma Mix TV inode bia vlog video-rangko upload ka·enga. Indakemingna Barsami Singer inode bia git ga·su ga·surangko upload ka·enga ripengrang mo. Indakemingna da·alde anga bini gitrangko nikemingna aro bini maibarangko nikemingna bini ga·su ga·su video upload ka·arangko nikemingna anga da·alde bini nokona re·baaha. Indakemingna da·alde anga bin baksa golpo ka·emna aro bini segipade gipin jawong ja angni mamatang mo. Angni mamatang ong·ani gimin da·alde anga mahari jatko grongna gita re·bajolemna bisongko grongemna bilongen kusi ong·jok. Ripengrang na·simangba da·alo chingni video-rangko niksoemna kusi ong·gen ine anga chanchia aro ka·dong aro bebera·a. Na·simang mikkangchiba support-ko ka·angbo, na·simangni support ka·anisa da·alo chinga ian dake apsan ong·e gronge dongna gita man·enga. Mainanoba na·simangni dakchakjagenchim ong·ode chinga ma·sigrikna aro uigrikna gita man·jawachim mo, indake ong·genchimoba na·simangni dakchakanichisa da·alo chinga ui ma·sigrikemingna da·alo grongna gita man·enba. Indakemingna ripengrang, na·simang mikkangchiba ia Barsami Singer channel-ko dakchakangbo mo, aro mainanoba ia channel-o bia namnambegipa an·ching gitrangko upload ka·enga, aro mikkangchiba an·chingna dingtang dingtang gitrangko ga·subegiparangko an·chingna upload ka·anggen. Uni gimin ripengrang na·simang gital gital video aro gitrangko knasona gitade na·simang channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe. Subscribe ka·genchimode na·simang gital gital video-rang aro gitrangko knasona gita man·gen. Maina an·ching gitcham video-rangkoba nienga, uni gimin an·ching gital gital singer-rangkoba nikna gita nanga, gital gital talent-rangko nikna gita nanga mo. Uni gimin ripengrang, da·alde anga ia an·ching angade na·simangni sanibade abitang, sanibade nogipa ong·inaba donga. Indake ong·genchimoba angnide manitangsa mo. Manitang miste angni mamatangko ra·ani gimin angade manitang dal·batgipa ong·aijok. Indake ong·genchimoba YouTube-ni gita ripeng mo. Indake ong·genchimoba da·alo chinga angni manitangko nikemna kusi ong·a. Aro maikoba na·simangna bia aganatna dongnaba donga. Uni gimin ripengrang, angni aganatani iasan, na·simang namnikgenchim ong·ode video-ko like aro subscribe ka·na gita gualnabe. Aro da·alroro chu·rona gita dakchakatbo ne. Uni gimin ripengrang, angade bye bye dakaigino ne. Bye bye dakano, sakantikon mitela. De.